ngoba phela ekugcineni isithembu lesengisenzayo ngisenza ngendlela ehlelekile. Ubaba lesizulu lesi isona lesangasazi. Yes, zange saxakwa indaba kaMpumelelo Bethunani. Finally he decided to tell us uba kutheni ethatha okanye efuna ukwenza unkosikazi wokuqala abe yi-virgin. Molweni ndanamkela kuMamgobhozi TV. Umpumelelo ke siyamazi ba unobhebhe mama ababini, uVuyokazi kunye noTirelo. Ngoku wasixelela ke uba unentombazana eyi-virgin afuna uyenza ba ibe ngunkosikazi wakhe wokuqala. Sikhe samva ke esithi sizathu soba efuna ukwenza uVuyokazi abe ngunkosikazi wesibini ufuna uba abe in the middle yabo, because yena ufeist, so wife number 1 no 2 bazaba secaleni lakhe uMpumelelo, then yena ke bamfake phakathi. Then ke ngoku waphinda wachaza noba ufuna ukwenza uNosipho uwife wokuqala because of irespect yabo, so nabanye ke ngoku aba bazawufunda kuNosipho inhlonipho. So uMpumelelo ke kuyasivezela isizathu soba ethatha ivirgin sesoba ufuna umthathela abantu abadala, laa nto iqhela uthethwa ngabantu kumna kwethu. So uthi ke ngoku umuntu oyi-virgin ke ngoku unguye ozaba right for abantu abadala, ngoba kanonika abantu abadala umuntu oseleli nomntu. So yiloo nto ke ethatha i-virgin. Then unkosikazi wesibini uthi uthathela for utatakhe ke Moses simazi ngutata uMosamseleku onamakhosikazi akhe i4 ebesimgqibele esithi ufuna uthatha inkosikazi ekuthiwa number 5 xa ibizwa. So I don't understand. And then ucacile ke ukuba uTirelo inoba ngoyena ke ukuzoba ngunkosikazi ongowakhe. Cacile buseza wathatha ke mos namanye amakhosikazi because ucacile ba yena una1 oyi1 ngowamadlozi owesibini ngokatatakhe, then inoba nguTirelo ke ozaba ngowakhe. Hey, ingathi akayazi lento ayenzayo uMpumelelo, kodwa ke uthe uTirelo xa embuza ba ithini plan yakhe wathi yena akafuni ba eyichaza plan yakhe ngoba egqibeleni umuntu uzawuthi izinto ezithile mhlawumbe xa zingeziko okanye amanemqondo ba umaxa ndawo nento ethile, so rather angayichazi. So ke itsho into kaMpumelelo asiyazi ke ubunyani bayo. uMamgobhozi uyanibona kwivideo elandelayo, khanike nitsho nani ba nicinga ntoni ngayo yonke lento kaMpumelelo. Bye.